Halo bosku, kali ini kita akan memeriksa matahari yang mana kalau langsam suaranya cer gitu kalau dipijak kolosnya. Jadi lo kan? Ini Jadi bosku, kita akan menurunkan porsinelingnya dulu, entah layak lagi mataharinya entah enggak. Jadi bosku, mari kita eksekusi. Dan ternyata bosku, mataharinya sudah dalam kuku-kukunya bosku. Nok sisir mataharinya pun sudah mulai berjalan dari pen nok sisirnya ini. Makanya suaranya cer gitu suaranya kalau dipijak pelosnya. Inilah penyebab utamanya bosku. Kalau mau diolah bosku, seumpamanya ini bisa, tapi tidak tahan bertahun, berbulan aja nih bos. Kalau misalnya tidak ada duit tokenya, bisa diolah. Jadi ini permintaan tokenya, ganti baru semua bosku ya. Oke bosku, jangan lupa like, share, dan komen. Salam perkuku hitam.